manogok ma dihita Huria HKBP Sokosuru nuaing tapukama ibadah saat teduh dihita marede mahita sian buku ende nomor 120 tolu ayat 40. Hatani dibata dihita di Manogoton ima dinamamuka aka ulaon siganup ari tarsurak ma di Sada Johannes tolu ayat 20 tolu. Ondo patikna neng porsea hita digoar ni anak-na Yesus Kristus. Huhut masih haholongan songon naung tinonahon na itu hita. Tanda nina porsea. Dang namura lau mangulahon holongi. Aidang sae holandidok. Alai ikon adong do bukti tindakan nyata. Lumobi muse lau makaholongi namar sogoni roha tu kita. Bahkan tahe nasai olo paburu-buru kita. Alai ido pareta ni debata tu akan napinalua ni mudar di Tuhan Yesus Kristus. Ikon ulahonota doi di tonga-tonga ni ngoluta. Tagan di hasianganon do pehita. Turpukon sada pareta namar haroroan sian debatado. Di pareta on debatado tuhita asarade hita mamuka ngolu nai baru. Marhite haradeota makaholongi na makasogohon tuhita. Molo disuruh pehita mangulahoni nunga parjolo debata di bagasan Tuhan Yesus Kristus mangulahoni. Dang tarimas ibana. Molo pikirata do bahenota lo mangatusi pangalo ni jolmai. Tung mace murado di Tuhan Yesus lau pamatehon aka pemberontak isude. Alai dang jalan pintasi dipakai Tuhan Yesus tung holongido. Marhite turpukon di patuduhon do tuhita telada ni halak nahona isak nahona tulak. Alai nasoha pikiran hita tung luar biasa do. Hinaan diroba Tuhan Yesus gabedalan lama jakon akan menghinai. Saluhutna na dipatupai bana ala ni ojar ni holong ala haroro ni Tuhan Yesus pero tu portibion lama kaholongi do dang nalao maniapon. Pabahena ni Tuhan Yesus on ma sada gobara ni ngolu na tampil beda. Holong nai diwujud nyatakan marhite tindakan nyata. Marhite pabahenan na langsung dihilala si Tuhan natorok aka pangaleai. Amen. Tapasadoro hata martang yang mahita. Debata Jehovah amanang sobahami di bagasan guarni anakmu Tuhan Yesus Kristus mauliate hupasadro anami tuho anu Tuhan. Disaluhutna asini roham nama donganihan. Atong Tuhan di Manogoton martang yang dohami tu saluhutna ruas di Huriam. Terlumobi Tuhan dina mengadopi akan perkembangan zaman di Tikion. Tung mace godang do Tuhan akan masa di tonga-tonga di partikianon. Boy do Tuhan madabu hami di aka zaman, di aka teknologi na boy mambayan kumasusang ulu nami Tuhan. Jala boy mambayan hami madabu tu bagasan dosa. Alani aleamang pargogoy hami mengadopi saluhutna. Lehon bisuk di hami Tuhan. Asa boy hulau kami dia lomoni roham di tonga-tonga ni ngulu nami. Pasu-pasu saluhutna Tuhan ruasmu na di bagasan persikolaan. Di aka perkembangan di pendidikan sehoma Tuhan na mga leon bisuk. Asa boy dapot nasida Tuhan aka parsia jarani.
Pasu-pasu salutna ruasmu Tuhan, na di bagasan aka parkarecuan, na di bagasan aka parsahiton. Asaboy Tuhan lamalum parsahiton nasida. Jalaboy hami Tuhan dinggan marsaor, ditiki na nengro, rap doho nasida. Mauliate madiho aliamang. Di bagasan guarnya nakmu Tuhan Yesus Kristus, martangi yang hami tuadupanmu. Amin. Marende mahita sian buku ende nomor 262 ayat 45. Atong rap mahita di bagasan tangiang hato patay. Alea manami na di Banua Gijang, say pinarbadia maguarmo. Say ro maharajaunmu, say saut malomo ni roham di Banua Tongaon, songo na di Banua Gijang. Leo matuhami sadarion hanguluan siapari. Say sama dosa nami songon panisa nami, di dosa di donga na mardosa tuhami. Unang togihon hami tu pangujunan, palua mahami sian pangago. Ay hodo na puna harajaon, dohot hagogoon, rodi hasangapon sa leleng na. Amen. Asinirohan ni Tuhan Yesus Kristus, dohot holong siyan debata ama, dohot parsaoran ito di porbadia, ima na mga ramuti hamu sa luhut na. Amen.